Hanu abakurasi ba Palamenti, ab'Obukama, ab'ediini, abeebembezi abandi boona. Nainywe abantu ba Bunyoro mwena. Hati ningonza kubaza aha bigambo bina, habwokuba abantu nibaikara nibabikwatanisa. Ebigambo ebina, eky'okubanza n'enkurakuraine, nikwo bakugibaza omu Runyoro, enkurakurana. Enkurakurana omu Runyankore nibagyeta entunguuka. Erimu enguudo, amashanyarazi, amarwariro, amashomero, amaizi, byona ebyo biri omu nkurakurana. Omu Rujungu nibakyeta development. In Luo language they call it Donglobo. Titye kan lok lok alwo. Tye kan. Are there no speakers here? Donglobo. Egyo enkurakurana. Nkuba nimbaza ebigambo ebyo mubyahule kurungi. Kuruga enkurakurana, ekigambo ekindi n'obuheereza. Obuheereza, services. Eby'amagara, eby'obwomeezi, eby'okusoma, eby'emyoyo, eby'ediini, ebyo byona biri omu buheereza, services. Ekigambo kya kasatu, obuguuda. Obuguuda, obutungi, obugaiga, lonyo in Acholi. Obuguuda. Obuguuda, enkurakurana neya twena. Enguudo erikukorwa twena nitugikozesa. Amashanyarazi naga twena. Eirwariro nirya ekicweka kyona. Beitu obuguuda n'obwawe omu ka yaawe. Kandi obuguuda nibwo burikukora aha bizibu byawe iwe nk'omuntu n'amaka gaawe. Nibwo burikukusobozesa okurya. Okuzimba enyumba, enju nungi, okurara ha kitanda kirungi, okugura omufarasi murungi, n'amasanyarazi n'obu gakuba gari mu kicweka, tigakwija kutaha omwawe nk'okuba otakugasasurira. N'amaizi nikyo kimu. Ebyo byona obwomezi bwawe okuba burungi, oine okumanya ekigambo ky'obuguuda. Haza ekigambo kyakana kigambo ky'emirimo, emirimo y'okukora. Ekyo nakyo nikitalibaniza abantu. Hati emirimo y'okukora neruga omu bicweka bibiri. Ekicweka ky'okubanza, obuguuda nubwo burukuzaara emirimo. Obuguuda nubwo obuguuda burukwombeka hoteeri. Burukwombeka hoteeri nka Balamu eyayombekere hali hoteeri, buguuda bwa Balamu. Baitu obuguuda obu hati obuguuda bwa Balamu obwa hoteeri nibuzaara emirimo y'Abanya-Uganda. Nyowe omugurusi Yoweri Museveni, faamu yange Kisozi Rwakitura ekazaara ira emirimo y'Abanya-Uganda abari okwo. Nahabwekyo orikuba noserra address aha mirimo erikusangwa, emirimo nesangwa nkaha? Emirimo nesangwa mu buguuda. Haroho omuntu waitu wa NRM Fort Portal, ibara rye Nyakaana, nakozesa hiika emu yonka. Nakozesa hiika emu. Taine itaka rikooto. Akahurira okusomesa kwaitu. Hiika emu nariisaho ente munaana z'amata zikama lita 12, nariisizaho enkoko ezikumuha trays z'amahuri 12 buri runaku. Hati Nyakaana nayekozesa, nakozesa omukyara we n'abandi bantu 15 abakukora. Hariho omusigazi wanyu hanu Byamukama, Byamukama ari nkaha? Byamukama ija obaze aha muzindaaro. Byamukama ogwo mutabani wange akataaha omu by'obulemi atakumanya bingi, baitu abantu baamukoma. Bamukomere ise Karoli Kamanyire yamundetera namugambira nti iwe, namugambira binu ebinkubagambira. Enjahukana eroho hali Byamukama n'abandi, ebi namugambiire yagenda yabita mu nkora, babalize ebi orukukora.